Zoo ib tsoom phooj ywg los yog cov niam cov txiv sawv daws na yom, ntawm no kuv yog Kwm Phab nyob rau sab Nyab Laj teb. Ces kuv twb niaj hnub muab muab tshuaj kho mob kis ris vas chau leeg laim nqaij ntawd lawm na. Xa xa rau sab teb chaws Amelikas thiab Nyab Laj teb no, yog nej cov pom kuv ces tej zaum nej paub lawm, nej cov tsis tau pom ces tej zaum nej tsis tau paub. Yog li ntawd hnub no kuv ho rov qab muab ib kuab tshuaj no coj los tham rau peb sawv daws kom nej tau pom thiab nej tau paub hais tias thaum twg nej muaj mob lawm es nej thiaj paub mus muab coj los siv no na. Qhov no ces kuv qhia kom nej leej twg uas kuv qhia lawm ces nej khaws los yog nej ci kom zoo zoo na yom. Es thaum twg nej muaj mob li ntawd lawm no los nej thiaj li yuav paub muab coj los siv no na. No yog ib yam dej nyob rau hauv cov uas qhov ntoo los yog qhov tais ntoo es ntuj los nag nws tauv nws nyob rau hauv no na yom. Ces nws tsis qhuav na, nws yeej tsis qhuav li na yom. Cov tshuaj los yog tias cov dej no ces nej siv nrog rau ib yam uas pos kaus hlaub na, pos kaus hlaub ntawd muab coj los rhaub xyaw cov no ces nej coj mus kho cov tib neeg uas phob vog los yog tias o ntsej muag, o tes o taw ntawd na yom. Ces tag kis no kuv twb tuaj mus nrhiav ib tag kis lawm, ces kuv nrhiav tsis laib cov tshuaj uas ntsuab ntsuab li na, ces kuv los cem cov dej no coj mus tseg ua ntej tso. Tag kis kuv mam li rov qab tuaj mus thaij los yog tuaj mus yos kom tau yam pos ntawd coj los, yam tshuaj ntawd coj los mus rhaub xyaw cov dej no coj los ntxuav na yom, vim hais tias cov tshuaj kuab tshuaj no ces nws zoo zoo rau cov tib neeg uas nws mob phob vog los yog tias o ntsej muag li ntawd na yom, nws zoo heev li. Yog li ntawd ces zaum no kuv yos tsis tau cov ntoo ntawd lawm ces kuv ho yuav los cem cov dej no na. Kuv qhia rau nej hais tias yog thaum twg nej leej twg muaj ib tug tib neeg twg es o o los yog hais tias phob phob vog ntsej muag tej ntawd lawm, nej ho muaj tsis tau tshuaj, nej muaj yam twg los tsis zoo no los nej muab cov dej qhov tais ntoo ntuj los nag nws nyob rau hauv tauv ntev ntev hauv na, nej mus cem cov ntawd los thiab nej mus muab rov nrog hais tias tso uas pos kaus hlaub na yom, coj los rhaub xyaw cov dej no ces nej mam li muab coj los ntxuav tus tib neeg ntawd thiab coj los zaws coj los nkaug nws tej tes taw rau na. Ces no yog ib kuab tshuaj zoo heev li yom. Ces cov no los kuab tshuaj no los tsis yog hais tias lam nyob kuv lam paub thiab, yuav tsum yog hais tias lawv cov laus lawv muab muab los lawm ces lawv yeej paub hais tias zoo no ces yuav tsum yog lawv qhia yus yus thiaj li paub thiab no na. Nws zoo heev yom, yog hais tias nej leej twg muaj mob cov zoo li no no los nej ua li kuv hais no es tsis zoo nws kuj tsis nqig thiab no nej hu rau kuv no yom, tshuav ntau ntau ob peb yam nkaus nws tsis yog ib yam xwb. Kuv los kuv yeej paub ob peb yam thiab nws tsis yog yam no xwb yom, tab sis yog nej siv yam no es tsis zoo thiab no los nej hu rau kuv es kuv mam li qhia nej mus muab lwm yam thiab no yom. Nws muaj ntau ntau yam kawg nkaus kuv xav hais tias hais txog cov tib neeg phob vog los yog o tes o taw o ntsej muag ntawd xwb ces tej zaum ib yam tsis hum ces ib yam yuav tsum hum xwb na yom. Muaj ntau ntau yam tshuaj kawg nkaus. Ho kuab tshuaj, qhov no kuab tshuaj no no ces kuv muab coj los qhia rau peb yeej yog ib kuab tshuaj zoo kawg nkaus li thiab. Ces kuv muab qhia rau peb kom nej khaws zoo zoo thiab nej nco cim cia zoo zoo es coj mus siv na, coj mus siv nws yuav muaj nqis rau nej heev li yom. Thaum nej phob vog los yog o ntsej muag los yog tias o tes o taw lawm tsis muaj leej twg pab tau los yog tsis paub yam tshuaj twg, ces nej nco ntsoov li qhov kuv hais no xwb. Thib ib ces nej mus muab tus pos kaus hlaub, thib ob ces nej mus cem cov dej nyob rau hauv qhov tais taub ntoo li no coj los rhaub kom npau npau li ces nej muab coj los zaws coj los ntxuav tus tib neeg uas o o ntawd xwb no yom. Ces kuv ntseeg tau hais tias nws yuav tsum zoo xwb no na. Yog nej leej twg tsis paub los yog hais tias saib cov nej uas muab cov no lawm ho tsis zoo thiab tsis hum no los nej ho hu rau kuv tus nkuav app yog 8434885393, los yog hais tias nej mus ntaus kuv lub Facebook los yog kuv lub YouTube, nej mus ntaus hais tias Kwm Phab Tshuaj Ntsuab no kuv twb niaj hnub tso tso ib co tshuaj mob kis lis vas hauv thiab, tab sis kuv cov video, kuv cov YouTube tuag tag lawm ces kuv nyuam qhuav ua ib lub tshiab no es kuv nyuam qhuav thaij tau me ntsis dog dig tso hauv xwb. Nej hu rau kuv hauv na yom, nkuav app xov tooj muaj nyob rau hauv huv thiab si. Hu rau kuv yog tias xav muab yam no tsis zoo lawm no los kuv mam li qhia nej mus muab lwm yam los laib na, tsis yuav nyiaj li na yom. Kuv qhia nej mus muab dawb kho rau nej kom uas thaum nej muaj mob lawm nej thiaj li pab tau nej tus kheej xwb. Yog li ntawd kuv thiaj li muab coj los thaij rau hauv no rau peb sawv daws los yog tias rau nej cov niam cov txiv thiab sawv daws kom paub hais tias no nws kuj yog zoo ua ib kuab tshuaj uas siv coj los kho cov tib neeg o tes o taw los yog hais tias o ntsej muag ntawd thiab yom. Ces kuv ho uas los thaij li no xwb ces fab fab muaj muaj tshaj cum thiab, zaum no kuv yuav mus tsev lawm na. Kuv yuav mus tsev lawm ces peb mam li sib ntsib dua thiab nco ntsoov na, nco ntsoov hais txog cov dej no thiab siv nrog rau cov tshuaj uas kuv pheej tsis nco qab cov tshuaj ntawd zoo na yom, kuv nyuam qhuav paub no xwb. Cov tshuaj pos kaus hlaub no na yom, nco ntsoov na, siv zoo heev na, cov no siv zoo heev li. Ces fab fab kawg li kuv yuav rov qab mus tsev lawm na yom.